Það ekki spurning hvort heldur hvenar og hvernig Íranar hefna fyrir loftárás Bandaríkjamanna í gær segir sérfræðingur í málefnum Miðausturlanda. Spennan sé álíka og í aðdraganda Persaflóastríðsins og innrásarinnar í Írak. Öllum leiðum frá höfuðborgarsvæðinu var lokað tíma í dag vegna veðurs og ófærðar. Rúta með 14 farþega lenti á hliðinni á Kjalarnesi en engan sakaði. Nærri 49 stiga hiti mældist þar sem skógareldar loga í nýja suður Wales í Ástralíu í dag. Hvassviðri hefur gert slökkvistarf enn erfiðara. Yfirlæknir á Landspítalanum telur hugsanlegt að rekja megi andlát sjúklings til þess að hann hafi verið útskrifaður of snemma af bráðamóttökunni. Forstöðumaður bráðaþjónustu hefur miklar áhyggjur af álagi á deildinni. Arion banki fékk leyfi til yfirtöku 7 fyrirtækja fyrir hálfu ári gegn því að bankinn seldi öll fyrirtækin hratt. Honum hefur einungis tekist að selja eitt þeirra. Gott kvöld. Eldflaug var skotið að græna svæðinu í miðborg Bagdad, höfuðborg Íraks í dag og talið að sprengjan hafi lent nálægt sendiráði Bandaríkjanna. Sérfræðingur segir spennuna álíka mikla og í aðdraganda Persaflóastríðsins og innrásarinnar í Írak. Eftir að Bandaríkjaher gerði dróna árás á bílalest í Bagdad í Írak í gær hefur spenna á svæðinu farið sívaxandi. Qasem Soleimani, hershöfðingi og einn valdamesti maður Írans, var drepinn í árásinni að skipan Bandaríkjaforseta. Bandarískir ríkisborgarar hafa verið kvattir til að forða sér frá Írak og breskir ríkisborgarar eru beðnir að forðast ferðalög til Íraks og Írans. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna var til viðtals á Fox News þar sem hann hrósaði viðbrögðum bandamanna í Miðausturlöndum við aðgerðunum. And then talking to our partners in other places that haven't been quite as good. Frankly, the Europeans haven't been as helpful as I wish that they could be. Viðbrögð leiðtoga Evrópuríkja hafa flest verið á þá leið að hvetja til stillingar til þess að koma í veg fyrir frekari átök á svæðinu. Donald Trump Bandaríkjaforseti segir að árásin hafi verið gerð eftir að bandaríska leyniþjónustan komst á snoðir fyrirætlanir Soleimanis að ráðast á bandaríska embættis og hermenn. We can't talk much about the details, but suffice it to say the American people can know that the decision that President Trump made to take Qasem Soleimani down saved American lives. Ólöf, nú að berast óljósar fregnir tilræði við græna svæðið í miðborg Bagdad, jafnvel sendir á Bandaríkjana. Hvað vitað á þessa stundum? Já, þetta en svona frekar óljóst. En fyrstu fregnir benda til þess að það hafa átt sér stað árás á þetta græna svæði sem 10 ferkilometra svæði í miðborg Bagdad og þar meðal annars bandaríska sendiráðið og þar einnig herstöðar sem að bandarískir hermenn nota og það ýmist tala það tala bæði flugskeita árás og eldfluga árás og þetta hafa verið svona 2 til 4 mismunandi árásir eða sérst sprengjur og en það hafa enn ekki borist neina fregnir hvorki mannfall né einhver sé særður. Þetta allt mjög óljóst á þessari stundu. Já, þetta frekar óljóst og í morgun þá bárust snemma í morgun bárust einmitt fregnir af loftárás Bandaríkjamanna í Írak og 5 hefðu fallið en svo síðar sögðu bæði íraski herinn og írakski herinn og Bandaríkja her að þessi árás hefði ekki átt sér stað. Þannig að það svona Við fylgjumst með því. En það hafa margir verið að reyna að greina stöðuna. Hvað býr að baki þessari ákvörðun Donalds Trumps að ráða hennar manna dögum og hvað gerist næst? Það einmitt að má segja svona sérfræðingar og stjórnmálaskýrendur hafi kefst að reyna að lesa í atburði síðustu daga. Það svona næstum 2 sólarhringar síðan Soleimani var ráðan að dögum og Við ræddum við Magnús Þorkel Bernharðsson í dag og hann segir að spennan á svæðinu sé álíka mikil og í aðdraganda bæði Persaflóastríðsins og innrásarinnar í Írak. Skulum heyra hvað hann og fleiri höfðu að segja þetta. Það ekki ljóst af hverju Trump var að beita sér með þessum hætti, af hverju þessi tímasetning akkurat nú. Það hefur lengi verið að tala að ráða Soleimani á dögum en fyrirvandi forseta Bandaríkjanna eins og Obama og jafnvel Bush treysti sér ekki í þess aðgerð vegna þess að þeir töldu að afleiðingarnar eru of alvarlegar. US claims that there is some sort of evidence of imminent attacks against the United States against American personnel, but they presented no evidence. So there are a lot of questions about whether there really was evidence or whether this was simply the United States taking revenge against Qasem Soleimani for past acts against the United States.
whether it was a way to perhaps change the subject from impeachment. And, you know, many, many questions, a lot of doubts about whether this really serves the interests of the United States. I mean, there was no need for it. The Trump administration has justified it as preempting attacks that were being planned by Qasem Soleimani. That's a good legal justification because revenge attacks are not allowed, but prevention is. The president made clear he wanted to get out of the Middle East. But the president's taken action that has gotten the U.S. more deeply involved in the Middle East. Það alveg ljóst að Íranir munu bregðast við. Það ekki spurning hvort heldur hvenar og hvernig. Sennilega munu þeir beita sér að óhefbundum skotmörkum, hvort sem að ræða í Miðausturlöndum eða víðar. Öllum leiðum til og frá höfuðborgarsvæðinu var lokað tíma í dag vegna veðurs og ófærðar. Fjölmargir bílar lentu utanvegar á Kjalanesi og á Reykjanesbraut en ekki vitað meiðsla fólki. Það gríðlega hvasst hérna á Kjalanesi en það fara vindkvöðurnar hátt upp í 40 metra á sekundu. Hestarnir nappa sér hérna saman en það lítið skjól að fá. Veðurstofan hafði gefið út appelsínugula viðvörun fyrir Suðurland, Faxaflóa, Breiðafjörð og Miðhálendið vegna veðurs fyrir hluta dags. Viðvaranirnar giltu flestar í 4 til 6 klukkustundir. Björgunarsveitarmenn stóðu vaktina og gættu þess að ökumenn virtu lokanir. Já, fólk er hérna sýnir þessu góðan stilling og við erum þakklátt fyrir það. Lokað hefur verið fyrir umferðað Kjalanesi eftir að rúta með 14 farþega fór út af nærri Hvalfjarðargöngum í morgun. Ekkert ferðaveður hér eins og sjá má, en jafnvel björgunarsveitarbílar hafa farið út af á Kjalanesi að sögn björgunarsveitarmanna sem við hittum hérna rétt fyrir stundu. Farþegarútunar sakaði ekki, en þeim var brugðið. Opnuð var fjölda hjálparstöð í Klébergsskóla á Kjalarnesi og var fólkið flutt þangað sem og á þriðja tug annara sem lentu í vanda á Kjalarnesi. Hjálparstöðinni var svo lokað klukkan 3 síðdegis. Flugferðum sem áætlaðar voru frá Keflavíkur flugvelli snemma í morgun var mörgum flýtt, en vélum sem átti að fara síðar morguninu og miðjan dag var flestum seinkað. Reykjanesbrautinni var lokað í hádeginu. Mikill krapi var á veginum og mikið rok. Bílar runnu út af veginum og ökumenn sem fóru þar yfir fyrir lokun sögðu ástandið skelfilegt. Þegar fréttastofu bar að garði var löng röð bíla, allt frá lokunarpóstinum við álverið í Straumsvík, langleiðina að völlunum í Hafnarfirði. Margir virtust því ekki vita af lokuninni eða ætluðu að bíða þar til henni væri aflétt. Já, já, ég held að það sé ekki annað að gera. Ég bara skurði að tengda fórhaldur mínum í Keflavík. Vissið þið ekki að það væri lokuð Reykjanesbrautin? Nei, ég sagði hann bara þegar ég fór að kíkja á rúf hérna og kom í þessa blokk. Þetta gengur yfir á endanum eins og þetta. Opnað var Reykjanesbraut aftur klukkan 2 og þá var vegurinn Kjalarnes einnig opnaður. Stormurinn færðist norðar eftir því sem líða tók á daginn og leið lægði sunnan og vestanlands. Að sögn Davíðs Más Björgvinssonar upplýsingafulltrúa Landsbjargar bárust 120 beiðnir aðstoð meðan á óveðrinu stóð. Langflest verkefnin voru á suðvesturhorni landsins og þá helst á Suðurnesjum. 140 björgunarsveitamenn voru að störfum og verkefni þeirra voru helst að sinna lokunum vega og að aðstoða ökumenn í vandræðum. Þá var eitthvað fok á byggingarefnu og þakklæningum. Í Garðabæ hrundi byggingarkrani og lenti á þaki einbýlishús. Engan sakaði en töluverða skemmdir voru á þakinu. Þá brotnaði rúða í bíl húseigandans. Og meira veðrið. Það verða suðvestan 10 til 18 metrar á sekundu með skúrum eða slyddu jeljum suðvestanlands en léttir smá saman til norðaustan til. Áfram stíf suðvestanátt og snjó eða slyddu jel á morgun sunnan og vestan til en bjart með köflum á norðausturlandi. Hiti verður 2 til 8 stig í kvöld en kólnar heldur á morgun. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánari við veðrið klukkan 19:35. Mikið hvassviðri hefur torveldað slökkvistarf í nýja suður Wales í Ástralíu í dag, þar sem gífurlegir gróður eldar loga. 3000 hermenn hafa verið kallaðir til að berjast við eldana sem hafa nú kostað 23 mannslíf. Today is all about saving lives and I want to thank everybody, every member of the community. Every member of the community who's taken the advice of our experts, who've made the difficult decision to leave their homes. Strax snemma morguns að áströlskum tíma var tilkynnt 2 dauðsföll. Tæplega 8 maður fannst látinn í bifreið á samt 43 ára syni sínum.
Því miður gengu veðurspár eftir og hiti náði mest 48,9 gráðum. Einnig var vindasamt á eldasvæðunum og því skánaði ástandið ekkert eftir því sem líða tók á daginn. We have about 1,000 firefighters on the fire ground. We are by no means out of this. Townships will continue to be under threat. Lives can be lost if people don't follow the instructions they're given. And I have to report, we can't give you an accurate count at this stage, but properties have been lost. Meira en 200 eldar loguðu samtímis í Nýja Suður Wales og Victoria. Reykurinn sást greinilega á gervihnattamyndum. Umfangsmestu fólksflutningar í sögu landsins hafa farið fram síðustu daga. Hátt í 200.000 hafa þurft að hafa sig á brott vegna eldana. Nokkur hundruð af þeim 4.000 sem urðu innlyksa á ströndinni nærri bænum Malakuta komust loks til hjálparmiðstöðar í dag. Þau voru sótt á herskipi eftir að eldarnir lokuðu öllum leiðum frá bænum. It's quite scary. We weren't really aware of the severe danger because we were in the refuge center most of the time. And we slept on the beach the first night because we thought that was the safest place. And then a big sandstorm came in. I don't have any family out there at the moment, but I do have friends, unfortunately. And I'm really worried for their lives. Forsætisráðherrann tilkynnti í morgun að 3,000 hermenn yrðu sendir til aðstoðar. The priority of this deployment is to assist ensuring the safety of life, to support the evacuation of affected people, particularly in isolated communities. Ríkisstjórn hans hefur sætt talsverðri gagnrýni fyrir viðbrögð sín, bæði fyrir fjármagn til björgunarstarfa og vegna loftslagsmála. The real problem here right now is that under the current policies, Australia is actually ramping up its carbon emissions. It's something quite different to actually be there and witness it with your own two eyes. Make no mistake about it. This is the impact of climate change. Vísbendingar eru að ótímabær útskrift af bráðamóttöku Landspítalans hafi átt þátt í andláti sjúklings, segir yfirlæknir á spítalanum. Forstöðumaður bráðaþjónustu óttast að ekki verði hægt að taka við bráðveiku fólki vegna álags. Í nýjasta tölublaði læknablaðsins viðtal við Má Kristjánsson yfirlækni smitsjúkdóma lækninga á spítalanum. Þar segist Már óttast stórslys vegna stöðunar á bráðamóttökunni. Staðan sé ómöguleg, fjöldi sjúklinga hafi þrefaldast á tveimur árum og mikill þrýstingur sé á að útskrifa fólk. Haldi þróunin áfram geti bráðamóttakan ekki tekið við öllum þeim sem þangað sækja. Við höfum rosalega miklar áhyggjur af stöðunni eins og henni núna og þetta staða sem hefur farið vestnandi síðastliðin ár. Við höfum endurtekið vakið athygli á því að hér fjöldi sjúklinga sem býður innlagnar á göngum bráðamóttökunar. Og svo tala ég núna komin upp, þannig að hún liggur að meðaltali í kringum 20 og 25. Og þetta mjög há tala, sérstaklega ljósi þess að það eru samtals 34 rými á þessari deild. Sem þýðir að á hverjum tíma meir en helmingur rýma á deildinni nýttur fyrir sjúklinga sem ættu að vera á öðrum deildum. Í greininni segir Már að nýlega hafi haft samband við hann ættingi manns sem hafi verið útskrifaður af spítalanum en dó svo í rúminu heima. Már segir að vísbendingar séu að þetta hafi verið ótímabær útskrift af bráðamóttökunni. Ég veit ekki hvaða tilvik það er sem hann vísa til, en við ef að slík tilvik koma upp, þá skráum við þau og förum yfir þau í atvikaferlinni á spítalanum. Öðruleiti get ég ekki tjáð með einstök tilvik. Jón Magnús óttast að þetta endi með því að ekki verði hægt að taka á móti bráðveikum sjúklingum. Það sem getur gerst við það að sjúklingar komist ekki strax til meðferðar inn á bráðamóttökunni hjá okkur er náttúrulega að tímaháð meðferð seinkar. Það getur verið meðferð vegna hjartaáfalls, það getur verið meðferð vegna heilablóðfalls sem við náum ekki að veita eins hratt eins og við þyrftum að gera. Jón Magnús segir að lausnin á vandanum sé aðalatriðum þríþætt. Gera þurfi samning við hjúkrunarfræðinga og sjúkraliða sem þeir sætti sig við svo þeir komi frekar til starfa, flýta þurfi uppbyggingu hjúkrunarheimila og loks þurfi að byggja upp heimaþjónustu svo sjúklingar geti dvalið lengur í heimahúsum. Arion banka hefur einungis tekist að selja eitt af þeim sjö fyrirtækjum sem bankinn yfirtók í fyrrasumar vegna gjaldþróts Primera er. Bankinn fékk leyfi til að yfirtaka fyrirtækin með því skilyrði að þau eru seld hratt. Talsmaður Arion banka segir að góður gangur sé í söluferlinu. Í eignasafni Arion banka eru fyrirtæki sem hafa reynst bankanum þungi skauti eins og afkomuviðvörun sem bankinn sendi frá sér í haust sýnir ljóslega. Bankinn færði niður eignir United Silicon hálfan annan milljarð króna og skipulagsbreytingar hjá Valitor kostuðu hátt í milljarð. Og svo er það ferðabransinn.
Flugfélagið Primera Air sem var í eigu Andra Más Ingólfssonar var úrskurðað gjaldþrota árið 2018 og Arion banki tapaði 3 milljörðum á gjaldþrotinu. Bankinn tók veð í fyrirtækjasamsteypu Andra sem samanstendur af 7 ferðaskrifstofum og vegna vanefnda tók bankinn yfir rekstur þeirra fyrir hálfu ári. Eignarhlutur bankans var þá færður niður 600 miljónir króna. Samkeppniseftirlitið samþykkti yfirtöku bankans með því skilyrði að bankinn seldi öll fyrirtækin eins fljótt og mögulegt væri og í síðasta lagi innan tiltekinna tímamarka en þau ríkir trúnaður. Síðan þá hefur bankanum einungis tekist að selja eitt þessara fyrirtækja, Terra Nova, fyrir nokkrum vikum en eftir standa 6 ferðaskrifstofur, heimsferðir hér á landi og 5 ferðaskrifstofur víðsvegar á Norðurlöndum. Heimir Örn Herbertsson, sérfræðingur í samkeppnisrétti við lagadeild Háskólans í Reykjavík, segir að tímafrestur eins og veittur hafi verið í þessu máli hlaupi yfirleitt á nokkrum mánuðum og sé tæplega lengri en 1 ár. Takist bankanum ekki að selja innan þessa ramma sem honum settur, getur hann óskað eftir lengri fresti. Hann þurfi þó að sýna fram á að hann hafi reynt af fremsta megni að selja fyrirtækin, því ef sýnt þykja að hann sé í raun ekki að reyna að selja fyrirtækin, sé hægt að beita hann stjórnvaldssektum og jafnvel dagssektum þar til fyrirtækin hafi verið seld. Andri Már Ingólfsson boðaði stofnun nýrar ferðaskrifstofu áramótin. Þeir sem til þekkja í ferðaþjónustu hafa í samtölum við fréttastofu sagt að hafi verið erfitt að selja fyrirtækin áður, þá verði það enn erfiðara núna og einn orðaði það í raun svo. Það vill enginn kaupa fyrirtæki í ferðaþjónustu á Íslandi núna. Haraldur Guðni Eiðsson, upplýsingafulltrúi Arion banka, segir hins vegar í samtali við fréttastofu að söluferlið gangi ágætlega. Hann vill þó ekki upplýsa við hverja sé verið að ræða. Íslenska ríkið hefur viðurkennt bótaskyldu í Guðmundar og Geirfinnsmálinu með því að ákveða að greiða bætur, segir lögmaður Kristjáns Viðars Júlíussonar. Líklegt sé að Kristján Viðar stefni ríkinu. Íslenska ríkið stefnir að því að greiða miskabætur vegna Guðmundar og Geirfinnsmálsins á næstunni. Bæturnar verða greiddar á grundvelli laga sem samþykkt voru á Alþingi í desember. 5 menningarnir sem sýknaðir voru í Hæstarétti haustið 2018 og fjölskyldur þeirra fengu skriflegt tilboð frá forsætisráðuneytinu á Þorláksmessu. Lögmaður Guðjón Skarphéðinssonar sem voru boðnar 145 milljónir sagði fréttum í gær að bótakrafa hans fyrir dómi lækkaði sem því næmi en að öðru leiti hefði þetta ekki áhrif á málarekstur hans gegn ríkinu. Guðjón krefst alls 1,3 milljarða króna. Oddgeir Einarsson lögmaður dóttur Sævars í Selski segir í samtali við fréttastofa tilboð hafi borist á Þorláksmessu. Oddgeir vill ekki segja nákvæmlega hversu hátt tilboðið en að það sé þó ekki langt frá þeim 224 milljónum sem áður hafi verið nefndar. Ekki hafi verið tekin ákvörunum hvort afkomendur Sævars ætli að stefna ríkinu og krefjast hærri upphæðar. Páll Rúnar M. Kristjánsson lögmaður fjölskyldu Tryggva Rúnars Leifssonar segir að fjölskyldunni hafi verið boðin 171 milljón. Það sé langt frá þeim rúma milljarði sem krafa hefur verið gerð Eftir að greiðsla berst verði tekin ákvörunum hvort íslenska ríkinu verði stefnt vegna mismunarins. Arnar Þór Stefánsson lögmaður Kristjáns Viðars Júlíussonar segir í samtali við fréttastofu að íslenska ríkið hafi boðið Kristjáni Viðari sömu upp að þú framkemur í frumvarpinu eða 204 milljónir. Hann líti á það sem greiðslu inn á þá kröfu sem hann hefur þegar gert sem hljóðar upp á rúmlega 1,6 milljarða króna. Arnar Þór segir að ákvörðun verði tekin það eftir að greiðslan berst hvort ríkinu verði stefnt. Frekar líklegt sé að það verði gert. Þá segist Arnar Þór líta svo á að með lögunum og greiðslunni sé ríkið að viðurkenna bótaskyldu í málinu. Allar málsvarnir sem varða fyrningu og fleira í þeim dúr sem ríkið hefur telt fram í máli Guðjóns Skarphéðinssonar séu fallar sjálfar sig. Málið snúist því ekki lengur hvort bótaréttur sé til staðar heldur einungis hver upphæð bótana eigi að vera. Ekki hefur náðst í lögmann Alberts Klan Skaftasonar. Nýja árið tekur á móti norðmönnum með einmuna blíðum en hitamet fyrir janúar féll í vestur Noregi í vikunni. Það ekki langt liðið á mánuðin en samt búið að tvíbæta hitametið fyrst í bænum Andalsnes í Mæri og Rumsdal í vestur Noregi og síðan í bænum Sundalseyri milli Björgvinjar og Þrándheims. Nýja metið 19 stig en fyrra met var frá árinu 1989. Íbúar nutu veðurblíðunar með ýmsum hætti. Sveitastjórinn fékk sér sundsprett en hún segir að hlýindin séu ekki eintómt fagnaðarefni. Det var friskt i vattnet, varmt i lufta. Men du, underhets hadde rekorden og 18,6 varmegrader noen få timer. Hva synes du om det? Nei, det nå bare å nyte det varme været da. I verdens beste kommune for naturglade mennesker så kan både gå i fjorden i dag eller på topptur på ski.
Men det är kanske inte bara att ropa hurra för att det är så varmt den 2 januari. Nej, det är klart att detta är en påminnelse för oss alla. Det med farliga klimatändringar. Veganismi af siðferðilegum ástæðum er lífsskoðun samkvæmt dómstól í Bretlandi. Maður að nafni Jordi Casamitjana höfðaði mál eftir að honum var vikið úr starfi. Hann hélt því fram að hann hefði verið rekinn eftir að hann hafi fundið að fjárfestingum í fyrirtækjum sem stundi tilraunir á dýrum. Samtökin sem hann starfaði fyrir segja hins vegar að hann hafi verið rekinn fyrir gróft misferli. Dómurinn hefur ekki tekið afstöðu til lögmætis brottrekstursins en komst að þeirri niðurstöðu að fólk sem vegan af siðferðilegum ástæðum eigi að njóta sömu lögverndar gegn mismunun og fólk með aðrar lífsskoðanir. Vegfarendur í Lundunum voru þó ekki allir á sama máli. It goes into the provision of services, for instance, hospitals. If you're a patient and you don't have a vegan meal while you're patient, you will be able to demand that vegan meal because now this belief is recognized. Or in a prison, if you're a prisoner and you don't have a vegan meal if you're vegan. I don't even think veganism is a real thing. You know, we've got teeth, we eat meat. Og þá skulum við sjá hvað ber hæst í íþróttafréttum kvöldsins hjá Einari Erni Jónssyni. Ísland lék sinn eina æfingaleik fyrir Evrópumót karla í handbolta í dag þegar liðið sótti Þýskaland heim. Elfar Örn Jónsson meiddist snemma leiks og Ísland tapaði með 8 marka mun. Haukar unnu sinn 5. leik í röð í Dóminósdeild kvenna í körfubolta þegar liðið lagði KR í dag. Veðrið setti strik í reikninginn í deildinni. Og þau undur og stórmerki gerðust að Mikaela Shiffrin vann ekki mót í heimsbikar kvenna í Svíi. Petra Vlova lagði Shiffrin í dag en Shiffrin hafði unnið öll svíumótin síðan í febrúar í fyrra. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Það ekki spurning hvort heldur hvenar og hvernig Íranar hefna fyrir loftárás bandaríkjamanna, segir sérfræðingur í málefnum mið Austurlanda. Spennan sé álíka og í aðdraganda persaflóastriðsins og innrásarannar í Írak. Öllum leiðum frá höfuðborgarsvæðinu var lokað tíma í dag vegna veðurs og ófærðar. Rúta með 14 farþega lenti á hliðinni á Kjalarnesi en engan sakaði. Nærri 49 stiga hiti mældist þar sem skógareldar loga í nýja suður Wales í Ástralíu í dag. Hvassviðri hefur gert slökkvistarf enn erfiðara. Yfirlæknir á Landspítalanum telur hugsanlegt að rekja megi andlát sjúklings til þess að hann hafi verið útskrifaður of snemma af bráðamóttökunni. Forstöðumaður bráðaþjónustu hefur miklar áhyggjur af álagi á deildinni. Arion banki fékk leyfi til yfirtöku 7 fyrirtækja fyrir hálfu ári gegn því að bankinn seldi öll fyrirtækin hratt. Honum hefur einungis tekist að selja eitt þeirra. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að það er hægt að horfa á þennan fréttatíma og aðra í rúf appinu. Verið sæl.